Buenos días mi gente, ¿saben qué día es hoy? Hoy es día viernes, día de video. Hoy estamos con unos videitos aquí voy a agradecerle a todos los que se han suscrito, a todos los que le han dado me gusta. Como siempre, muchas gracias ahí por estar pendientes de mis estupideces, de mis pendejadas. Y bueno, un saludo para todos. Por ahí me escribió la semana pasada que mandó un video, hizo un comentario un amigo, creo que se llamaba Manuel, creo, que me dijo que vas a ser youtuber, que vas a ganar tu dinero con esos videos. En realidad yo no gano nada, simplemente lo que hago es desaburrirme y hablar pendejadas aquí. Si no les parece, bueno, igualito muchas gracias por su comentario. Por ahí me escribió una amiga también que hablara de Maduro. Yo no voy a cagar más mis videos, de por sí ya están bien cagados. Feo, horrible, y voy a hablar de Maduro. Encima llego acá y me dicen, me vengo de Venezuela a olvidarme de Maduro y estoy aquí vendiendo plátanos o cambures. Y me dice la señora, oye, un plátano, pero maduro, por favor. Tengo que hablar de Maduro de nuevo, qué desgracia. Entonces yo no quiero hablar de Maduro, yo no quiero hacerme famoso. Mi amiga me dijo, hable de Maduro y se va a hacer famoso. Yo no quiero hablar de Maduro porque no me va a hacer famoso, sino va a terminar cagando más mi video. Bueno, esto es todo por hoy, ya hablé demasiadas pajas, voy a seguir trabajando porque si no, no gano real. Con esta vaina de videos no gano nada de real, así que mejor sigo trabajando vendiendo mi cambure. Así que chao. No se le olvide, mi canal de YouTube es Calavera22. Dale like, suscríbase y a la campanita, toda esa pendejada que decimos los youtubers.